Thuṭhentu bung 16. Gaza ah Samson. Samson cu Gaza ah a feh i cutawkah hlawhhlangnu pakhat a hmu i a hnenah a it. Gaza khuami pawl in an khua i Samson a um kha an theih tikah an kulh i zanvarte khuapi kulhnak kotka ihsin an bawh. Zanvar zianghman an tuah lo, an dai khepkhep. An thinlung tein khuavang tiang kan bawh pei i cutikah kan that leh pei tiah an ruat. Asinain Samson cu zanṭim tiang lawng a it. Cun a tho i khuapi kulhnak kotka khar cu a ṭhawng pawl le a hrolh pawl le a thilri zate thawn a phawi i a lengpar i a suan hnuah tlangpar ram Hebron khua ihsin ralden i a ummi tlangpar tiang a phur i cutawkah a tanta. Samson le Delilah. Cuih hnuah Samson cun Sorek phairawn i a ummi nunau pakhat, a hmin ah Delilah an timi a ngai. Cutikah Filistin siangpahrang panga pawl Delilah hnenah an feh i, Na tlangvalpa hi rak lem aw, ziangtinso hi tluk lawmmam i a cah ti le ziangtinso kan neh thei ding i kan kaih i kan ṭem thei ding ti pawl a theih rak zuam hnik aw. Na ti thei a si le ngun tangka 1100 ciar kan lo pe ding, tiah an ti. Curuangah Delilah in Samson hnenah cun, Ziangtiin so hiti lawmmam i na cah? I sim hnik aw he, thuṭhimnak ah midang in a khih le a kaih lo tum bang hai sehla, ziangti talin an lo kai thei lo ding maw, tiah a sut. Cutikah Samson in a cal hrih lomi thal hri thar pasarih in i khih hai sehla ka tha a cem thluh ding i midang vek thotho ka si ko ding, tiah a ti. Cule Filistin hotu pawl cun a cal hrih lomi thal hri thar pasarih cu Delilah an pek i cumi cun Samson cu a ṭawn. Innkhaan pakhat sungah mi a hrekkhat a ret i Delilah in Samson, Filistin mi an ra tiah a au ciamco. Cutikah meisa urmi pat bantukin Thilri pawl cu Samson in ol tein a botcat. Samson i cahnak thuthup cu an thei lo. Cutikah Delilah cu, Ruat hnik, thuphan i sim i capohnak men ah i hmang hi. Atu cu ṭha tein i sim thlang aw, ziangtinso mi in an lo ṭemter thei ding, tiah Samson cu a sut. Cule Samson cun zohhmanh i hman dah rih lomi hrihrual in in ṭem a si ahcun ka tha a ciam pei i midang vek thotho ka si ko ding, tiah a ti. Curuangah Delilah in hrirual tharte tampi in a lak i Samson cu a ṭem hnuah, Samson, Filistin mi an ra, tiah a au. Mi a hrekkhat in khatlam khaan sung ihsin an rak bawh. Asinain Samson cun a kut an ṭemnak hrirual cu patphang khat vekin a botcat thluh thotho. Cutikah Samson hnenah, Capohnak men ah i hmang i i bum thotho a si i sim ko aw, ziangtinso an lo ṭem thei ding, tiah Delilah in a sut. Cule Samson in, Ka samphiar phiar sarih hi thiam ah tak awla thiam lengin hnget tein khawh chih awla cule thiamtlang ah ṭem chih awla ka tha a cem ding i midang vek thotho ka si ko ding, tiah a ti. Cule Delilah in Samson cu a thlim i a ihthah lai ah a samphiar phiar sarih cu a lak i thiam ah a tah. Thiam lengin hnget tein a khawh chih. Thiamtlang ah a ṭem chih i Samson, Filistin mi an ra, tiah a au. Samson cu a ṭhang i a ṭhawm pawl thawn a thiam bupi in a thawhpi lui lo mei. Curuangah Delilah cun, Na thinlung in i duh ngaingai lo nain ziangah so ka lo duh, tiah i ti. Voithum tiang rori i hmuhsuam i ziangruangah so hiti i na cah ti hmanh i sim duh lo, tiah Samson cu a ti. Nikhat hnu nikhat i sim thlang aw he, tiah Samson cu a ngil ringring. Cutiin thlah lo i a ningcerh tuk ruangah Samson cu a thin a pit i thih hmanh a duh sawn thlang. Cule a netnak ah a thuthup cu a phuang. Ka sam hi meh dah lomi a si. Ka suahthlak ihsin Bawipa i hnenah pekmi Nazir mi ka si. Ka sam hi met sisehla ka tha a cem thluh ding i midang vek ka si ko ding, tiah a sim. Cutikah thuhmaan i sim zo a si ti kha Delilah in a thei. Filistin hotu pawl hnenah thu a cah i, Atu voikhat te cu ra rih u. Thuthup i sim zong a si," tiah a ti. An ra i tangka khal cu an rak keng. Delilah in Samson cu a cawn parah a thlim. A ihtahter i mi pakhat a kawh i Samson i samphir phir sarih cu a hleptan thluh. Cule Delilah in neh hram a thawk. Samson i thazaang cu a cem i a cahnak hmuahhmuah a hlo ṭheh. Cutikah Delilah in, "Samson, Filistin mi pawl an ra," tiah a au. Samson cu a ṭhang i a hlan vek thotho in, "Ka tho ding i ka luat ko ding," tiah a ruat. Bawipa in a fehsan zau kha a thei lo. Filistin mi pawl in an kah i a mit an phorh i Gaza ah an vun hruai. Cutawk ah cun dar i tuahmi hreng an sut. Thawng sungah sangvut an relter. Asinain a sam cu a cerh vivo sal. Samson a thi. Lungawi i aih ding le an khuazing Dagon hnen i thawinak nasa zet pek dingah Filistin siangpahrang pawl cu hmunkhat ah an khawm aw i, "Kan khuazing in kan ral Samson kan kut sungah a thlenter zau," tiah hla an sak. Misenpi in Samson an hmuh tikah an khuazing Dagon an thangṭhat i, "Samson in kan ram cu kan ruat in a khahter. Kan khuazing in kan ral cu kan kut sungah a thlenter," tiah hla an sak ciamco. Misenpi cu an nuam zet i, "Samson ko u, nihsuah capo sainak ah kan hmang pei," tiah an ti. Thawnginn ihsin Samson cu an rak hruai i nihsuah capo sainak ah an hmang. Cule ṭhuam le ṭhuam karlak ah an dinter. A kut kai tahrat in a rak hruaitu nauhak pa hnenah Samson in, "Hi inn ṭhuam pawl i thamter hnik aw, a ngauhsan ka duh," tiah a ti. Cuih inn sungah nunau le mipa a khat in an um. Filistin siangpahrang panga pawl khal an um i nihsuahnak i an hman reromi Samson zoh duh ah minung 3000 tlunta donh ah an um. Cutikah Samson cu thla a cam i, "Maw Cungnung Bik Bawipa, i run thei hram aw. Maw Pathian, nangmah i zaangfahnak in tuihṭum ṭum khatte hi cu thacahnak i run pe hrih hram awla ka mit pahnih an phorh man ah an tlun i phu ka lak theinak dingin i zaangfak hram aw," tiah Pathian hnenah a dil. Samson cun inn dotu sutpi pahnih cu a pom i kut khat in sutpi pakhat veve a kai i a nop aw i, "Filistin mi pawl thawn thi tlang ko ning law," tiah au phah in sutpi pahnih cu a tha neih tawp in a tul ciamco i innpi cu misenpi le siangpahrang pawl parah cun a vung cim lui lo. Samson in cutawk i a thahmi minung pawl cu an nun sung i a thahmi hmuahhmuah hnakin an tam sawn. A unau pawl le a sungkhat pawl in a ruak cu an vun lak. A ruak cu an tlunpi i Zorah le Eshtaol karlak a pa Manoah i thlan ah an phum. Samson in kum 20 sung Israel hotu a ṭuan.